آله وصحبه ومن والاه. Tazwara, sslam n Ṛebbi fell-awen, akken ma tellam dagi, s iɣallen n laman, d imttel n tneɣlaft n lumuṛ n daxel, daɣen d iɣallen n leslak, weltma-tneɣ n twennaḍt, akken ma tellam dagi, s wid i d-imetlen les comités de village n tudrin, n tdukliwin akk n tudrin, ama d tidukliwin iteddun deg izenqan n temdinin-nneɣ, n temdint n Tizi Wezzu neɣ n temdinin-agi timecṭaḥ. Wallahi lɛaḍim a gma, mi d-tenniḍ ad nessewzel isteqsiyen, akk ayen tettwaliḍ dagi ččuren wulawen-nsen. Lukan ad d-ṭṭerḍqen ad yeddu uxxam-agi. Irkul. Ur d-iniɣ anwa nekk. Nekkini metleɣ-d tiddukla At Lxir n At Xir, i d-yezgan di tɣiwant n At Xlili, ladayra n Meqleɛ, wilaya n Tizi Wezzu. Ahat tessnem taddart n At Xir. Yal aseggas, ay atmaten, txeddem le Salon national de la poterie, Salon lwaṭani. Ma d yiwet taddart txeddem Salon national de la poterie, ad tɣilem taddart-agi teččur, tesɛa kulci. Sin afkar n lxir, ssnen-t akk. Ǧǧan-t-id lejdud-nneɣ, ur neẓri, ur necfi ara melmi i xeddmen afexxar-agi, afexxar-nneɣ. D wagi i ten-iɛucen, i ten-yesɛicin ar ass-a n wussan. D afexxar i ten-iɛucen. D talaɣt. Ass-agi wakken ilemẓi ad yettekki lebni n tmurt, ma tafeḍ di taddart ur nesɛi acemma ay atmaten. Ula d yiwen n lmirfeq ur t-nesɛi ara, anda ma qqar yiwen ad yesɛeddi lweqt-is. Ilemẓi ur yufi ara ɛla d-rnu ɣef wawal i d-yedder yiwen gma-tneɣ n Timizar. D ayen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-nni ikcem-d s ul-iw. Tura ma twalaḍ ilemẓi, ulac anda ara yeqqim, anda yerbeḥ lweqt-is. Ulac tazeqqa n waddal neɣ la salle de sport. Ulac, nesɛa stade, mi d akal ad teɣliḍ ad terẓeḍ. Ar tura ur nessaweḍ ara ad nesɛu les stades lɛali ad ilɛeb ddabex uḍar. Ad yesɛu tamkarḍit anda ara iɣer, bibliothèque anda ara iɣer, anda ara yesfaydi, anda ara d-yissin. Ilemẓi-agi ur t-nebni ara. Mu t-nebni ara nekni, mu d-ɛawen ara ddula ad tebnu ilemẓiyen-nneɣ hudden. Et c'est normal. Ilemẓi iḍaɛ. Ilemẓi n taddart iḍaɛen ay atmaten ilmeẓyen. Aql-aken d imesdurar akk i nella dagi. D imesdurar irkelli. Xas wigi yebnan Tizi Uzzu, yeẓran Tizi Uzzu, ṣubben deg udrar ar uẓaɣar. Qqaren-ak win yesɛan adrar ur yettagad aẓaɣar. Ma nwali yiwen iḍaɛ meskin d ilemẓi iḍaɛ. D acu ara t-yakren ay atmaten? Ma ulac la salle de sport. Aṭas n wuccen i yeččan ilemẓiyen-nneɣ. C'est normal ad iruḥ di la bande. Uqbel ad t-nkundani, avant de condamner ilemẓi-agi, ad t-neḥseb c'est une victime qbel. C'est une victime. Ḍaḥiyat-agi, c'est une victime. Tenniḍ-d a Mass, aɛṭik ṣṣeḥḥa, netbeɛ d arraw-nneɣ. Keččini-nneɣ, nekkni-inek, keččini kif kif. Akka neɣ ala? C'est une victime. Mais ay as-nexdem les moyens i yilemẓi umsedrar, d argaz. Ḥadret ad tɣilem lgirra d idurar i tt-iceɛlen. D ilemẓiyen i yeffɣen ar lgirra, 18, 17 n sna, 16 n sna yeffeɣ ar lgirra. Teqqarem, neqqar, nesli lehdur ilemẓiyen, ccabab, d la colonne vertébrale n tmurt, d ajgu n weɛrur n tmurt, ajgu n weɛrur ma yerẓ ur yettbeddi ara umdan. Ma terẓam ilemẓiyen, donc nekkni nettwali tudrin-nneɣ yella ustehzi d ameqqran fell-asent. Ulac ur t-id-imuqlen. Par contre, tamdint, kullec zdat-neɣ. Kullec, kullec zdat-wen, ay ṣḥab tamdint, l'hôpital zdat-wen, les cliniques zdat-wen, les salles de sport zdat-wen, la tismis, ur ẓriɣ, akk les moyens, akk ttawilat, allalen i ilaqen zdat-wen, ay at temdint. Imesdurar n lḥif, d acu i d-iṣaḥ? Ar tura, i lɛerc-nneɣ n At Xlili nekkni, nettraǧu aman ad d-uɣalen 21 yum, 25 yum. Acu tessefhameḍ-aɣ-d acu s tagi tura? Teqqar-d ddula i ilemẓiyen, mujtamaɛ lmadani. Ilemẓiyen ur s-tefkiḍ ara les moyens ur xeddem ara, meskin ad t-yaker wuccen, ad iruḥ deg la drogue. Yiwen meskin ma yetbeɛ la douze-agi ad yerwin les jeunes-nneɣ, la drogue-agi yerwin les jeunes-nneɣ, ma yella yiwen itbeɛ-itt, d acu ad k-yexdem? Ad kerfen ifassen-is. Amdan ma s-tiniḍ iyya, ad k-in-urzen ifassen-im. Akka? Ihi, ay atmaten, ihi. Tudrin-nneɣ ulac, nekkni taddart ma ulac d acu nesɛa, ulac. Llant leqhawi, yiwen ad iruḥ ad iḍegger lweqt, ad iḍeyyeɛ lweqt. Ad iḍegger lweqt-is yeddumin umeskin, ddexxan, ccemma, à la fin ulac. Axaṭer ma s-nexdem bibliothèque, xaṭer Axaṭer nugad ama ad nṛebbi argaz. Argaz-ayini, yesya azekka d président de la République, ad yili d le ministre, ad yili d amusnaw, ad yili d ṭṭbib, ad yissin amek ad iqabel. Ur d-ittruḥ ara timlilit-agi, ma ca Allah. Gerrez. Walakin, argaz ara d-nṛebbi uzekka d win iruḥen ad yexdem timlilin i tmura lberrani. Ad yemtel tamurt-is. Ma akkagi, cukk-id belli netthuddu ilmeẓyen-nneɣ. Am nekni, am ddewla, testehza deg ilmeẓyen-nneɣ, testehza di tudrin-nneɣ. Tagi d tiɣri i lkul, i ssuluṭat akk lɛulya i lbilad, belli tudrin-nneɣ lluẓent. Ruḥet ad twalim, ruḥet qbel ad twalim s wallen-nwen. Anda taddart, taddart yesɛan ṭṭurat. Nekni nekkat ad nerr afexxar-nneɣ, ad t-nessekri, ad t-nessekles ar l'UNESCO, akken qqaren. I melmi ara naweḍ ihi ar yiswi-agi ihi? Amek akka, a melmi? Ur nesɛi ara anda ara neqqim, anda ara nɣer. Ihi ay atmaten, ihi, uqbel ad nesseḍlem yiwen, ad nẓer d acu i t-yessawḍen meskin yeffeɣ ubrid. D acu i t-yessufɣen ubrid? Ur d-yufi ara win ara ibedden ɣur-s, ur d-yufi ara ttawil ara yedhu, ur d-yufi ara ttawil ara t-yebnun. Évidemment, même, mačči kan ɣer la drogue ara iruḥ, ad iruḥ même ar tektiwin-nni ur nlaq ara. Ad yekcem di lebɣi n temrart. Neɣ ad yekcem di tektiwin-nni ara t-yessefraɣen ɣef tmurt-is. Di tektiwin ara t-yawin ad ɣ-d-wten seg-s. Ma tɣilem tura d ayen nniḍen, lbumbat mačči d lbumbat tura. Tura ad k-awin mmi-k, ad k-awin gma-k, ad k-awin mmi-s n tmurt-ik, s yis ad k-id-kkaten. Ruḥ qabel-it umbeɛd keččini. Ruḥ sfeḍ-as tiktiwin i s-d-rran ar walleɣ-is. Ruḥ kkes-as-ten, ur tezmireḍ ara. Ur tezmir lḥaǧa ma tekcem deg idammen tuɛer. Kter la drogue-agi. I wakken ad nesseḥbiber ɣef yilmeẓyen-nneɣ, xaṭer nekni nesɛedda temẓi-nneɣ, nesɛedda, yuɛer lbid ay atmaten. Yuɛer lbid. Ihi ay atmaten ihi, ilemẓi wakken ad d-yefk i tmurt-is, ilaq tamurt-is ad s-teg lqeṛ. Ad s-teg lqeṛ i wakken ad yili d ilemẓi yenfeɛ i tmetti-ines. Ad yili d ttejra yesɛan lɣella, wi ɛeddan ad yečč deg-s, yernu ur tettfak ara. Am akken qqaren imesdurar, xas d imesdurar lḥif, xas izdeɣ-iten wurrif, xas uɣalen di rrif, ameɛna d awezɣi ad brun i nnif. Ma uqmeɣ, lḥemdulillah. Ma ḍelmeɣ, astaɣfir Llah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.